Arkadaşlar merhaba. Bugünkü videomuzda Google Earth Engine yardımıyla yağış haritası oluşturmayı göstereceğim. Ayrıca bu verilerin nasıl da indirileceğini göstereceğim. Burada CHIRPS PennDOT verilerini kullanıyoruz. 1981'den 2023 yani günümüze kadar neredeyse günümüze kadar ki tüm verileri buradan ulaşabilirsiniz. Bu verileri açtığımızda run dediğimizde gördüğünüz üzere 2018'in Mayıs'ından 1'inden 5'ine kadar ki yağış durumunu gösterdi. Buradaki verilerle oynayabiliriz. Hatta 2020 yapalım hemen. Diğer tarafla da oynayalım. Bu da 2020'nin Mayıs ayındaki Ocağı 1'inden 5'ine kadarki veriler. Bu kodları da arkadaşlar burada daha detaylandırdım. Kesilmiş alanlar da var. Drive linkinde bulabilirsiniz arkadaşlar. Biz Ankara üzerinde çalışacağız bu analizimizde. Verimizi yapıştırdık. Burayı alan diye tanımladık çünkü kesilmiş alanlar alan olarak geçiyor. 2022'nin ocağından aralığına kadar ki tüm yağış verilerinin ortalamasını alarak bir harita oluşturacak bize arkadaşlar. Burası renklendirme paletler. Birden 0'dan 112'ye kadar gibi değer veriyor. Siz onları da değiştirebilirsiniz. Gördüğünüz üzere Ankara ilimizin yağış haritası, ortalama yağış haritası burada. Daha sonra da bunların nasıl indirileceğini de göstereceğim. Bir grafik oluşturmasına da bakalım. Bu alttaki verilerde tüm kodlamaları Drive linkinde bulabilirsiniz arkadaşlar. İlk önce şu veri setini bir import edelim. Sistemimize bir girelim. Yapıştırdık. Buraya CHIRPS diyeceğiz. Çünkü sistemde de öyle geçiyor. Alanımız yine Ankara alan olarak geçiyor. 2022'nin ocağından 2022'nin aralığına kadar. Bunu istediğiniz gibi değiştirebilirsiniz arkadaşlar. İsterseniz 1981'den 2023'ün Şubat'ına kadar da yapabilirsiniz. Gördüğünüz üzere grafiğimiz hazır. Burada mesela değerler var. Oldukça güzel bir veri. Bunu Excel olarak indirebilirsiniz. Fotoğraf olarak indirebilirsiniz. Burada da gördüğünüz üzere değerleri tek tek vermiş. Bunu istediğiniz gibi kullanabilirsiniz. İsterseniz harita yapıp indirebilirsiniz. İsterseniz böyle normal sayısal değerler olarak da indirebilirsiniz arkadaşlar. Oynamalar yapabiliriz. Mesela 2023 Ocak yapalım. Ocağın birinden ocağın sonuna kadar ki gördüğünüz üzere grafiğimiz hazır. Ocak ayında kışa doğru yağışımız değerimiz artıyor. Ortalama değer çünkü bu. Gördüğünüz üzere verimizi indirdik. Ayrıca bu export kodlamasında bir arkadaş sormuştu. Bu kodları benim diğer kodlarımdan bulabilirsiniz arkadaşlar. Bunu sadece export image kısmından alıp sonuna kadar alıp bizim normal şu anki kodların altına yapıştırmanız. Image kısmındaki değeri üstteki bu var clip kısmındaki clip'i alıp oraya yapıştırmanız ya da herhangi bir şeyse description zaten istediğinizi verebilirsiniz. Scale dediğimiz şey verinin değeri oluyor arkadaşlar. Eğer 30 metrelik bir veri ise 30 metre, 10 metrelikse 10 metre. Region de alan yani çalışma alanınız Ankara'da olur, Antalya'da olur. Şu an ben onu alan dediğim için yaptı. Verimizi indirdik. Bunu istediğiniz gibi indirebilir. ArcGIS'te, QGIS'te açabilir. Haritalarınızda kullanabilirsiniz. Bu biraz kaba bir veri olduğu için çok detaylı gözükmeyecek zaten. Ben burada hızlı olması için küçük bir alan indirdim. Siz isterseniz Türkiye'nin ya da dünyanın da bu yağış haritalarını indirebilirsiniz. Bunlarla ilgili analizler yapabilirsiniz, grafikler yapabilirsiniz. İşte tezinizde kullanabilirsiniz arkadaşlar. Excel olarak, harita olarak iki türlü deneyebiliyor. Dediğim gibi kodları Drive'da bulabilirsiniz. Dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar.